A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Barakna haulah linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa qala ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man tafaqqaha fi dinillah, kafallahu ma ahammahu wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis shalihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa amalin la yurfa' wa du'ain la yusma' wa qalbin la yakhsha' wa nafsin la tusyba' wa ainin la tadma' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Puja-puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana Allah nibak malam nyang mulia raya nyoe ka neubri keuseumpatan keupada geutanyoe banmandum, neumudahkan segala urusan geutanyoe masyarakat umat Nabi Muhammad nyang na disinoe untuk geutanyoe bersilaturahmi sesama geutanyoe. Semoga Allah neupeurumpok geutanyoe malam nyoe dengan pertemuan yang rahmat, dan setelah geutanyoe berpisah eunteuk, Allah jaga geutanyoe dengan kemaafan dan maghfirah. Selanjutnya, seulaweuet dan saleuem sama-sama geutanyoe mohonkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, semoga Allah selalu neucurahkan rahmat dan sejahtera kepada Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada mandum keluarga, para sahabatnya Nabi Muhammad yang telah sangat begitu berjasa kepada geutanyoe umat dengan perjuangan para sahabat yang awai-awai, sehingga geutanyoe hingga dengan saat nyoe, aneuk-aneuk geutanyoe, geutanyoe mantong tadeungoe-deungoe na Islam. Dan hingga dengan malam nyoe geutanyoe mantong dalam ureuëng nyang beriman. Allah Ta'ala mantong neusayang kepada geutanyoe, mantong geusayang kepada ahli dan keluarga, aneuk keuturonan geutanyoe. Hana neupeuteubiet geutanyoe lé Allah daripada geunaréh iman dan hana geucieun nan geutanyoe daripada geunaréh Islam. Walaupun keujadian di lapangan, geutanyoe lawét nyoe inong dan agam saban, putra saban, saban-saban geutanyoe talawan Allah. Ayah hana toe deungon Allah, mak hana toe deungon Allah, aneuk-aneuk geutanyoe uroe malam dipeulikot agama Allah, dipeulikot agama Rasulillah. Tapi tanyoe mantong tapeugah droe teuh Islam. Meunyoe na ureuëng laén jak peugah tanyoe kon ureuëng Islam, beungéh teuh. Bahkan trok bak tingkat tapakat mupaki kadang. Mungkin Allah masih memberi kesempatan, kan mungkin jelas. Yang pasti Allah memberi kesempatan kepada geutanyoe, kapan kita sadar. Ci pike-pike syedara meutuwah. Nyoe lagée nyang ka ta-eu uroe nyoe. Makin treb, makin phét geutanyoe bak tapeujak agama nyoe. Makin treb, makin sempit laju-laju langkah geutanyoe untuk berubudiyah kepada Allah. Insya Allah, meunyoe geutanyoe sama-sama tameutem-tem, walaupun geutanyoe siang dan malam terus berkhianat, takhianati peue nyang ka neupeugah lé Allah, takhianati peue nyang ka neupeugah lé Rasulullah, tapi Allah mantong geusayang kepada geutanyoe. Alhamdulillah. Rasulullah mantong neusayang kepada geutanyoe, maka jangan lupa kita berselawat kepada Baginda Muhammad. Kemudian, rahmat dan keampunan tameudoa bak Allah beuselalu Allah Ta'ala curahkan kepada para alim ulama, gurée-gurée geutanyoe banmandum, nyang hingga deungon saát detik nyoe mantong neubeudôh-beudôh duek neupeubeuet geutanyoe. Walaupun cacian, makian, hasutan, para pendengki terhadap kebenaran terus menghujat, terus mencaci, memaki, teumeunak kheun beurangkapeue keu ureuëng nyang peugah-peugah agama kepada geutanyoe. Teutapi ureuëng nyan gohlom neuiem, ureuëng nyan gohlom neuatret, gurée-gurée geutanyoe nyan mantong teutab fokus untuk neupeubeuet geutanyoe. Soe nyang jak? Soe nyang tem deungoe, soe nyang tem patéh? Limong droe, limong droe geupeubeuet, lhée droe, lhée droe geupeubeuet. Teukadang-kadang ka lheueh geujak bak teumpat beuet, ka hana ureuëng, geubeudôh geuwoe lom. Malam singoh neujak lom, malam ukeue neujak lom. Begitu ikhlasnya. Teutapi geutanyoe manusia nyang awam, tanyoe ureuëng nyang awam hana sadar. Nabi ka lheueh neupeugah, "Lau lam yakunil ulama'u fid dunya, lakanal insanu kal bahaim." Kalau seandainya para alim ulama sudah tiada, dipastikan udeb manusia dalam dunia nyoe hana beda dengan binatang. Kalau seandainya ulama telah diam, meunyoe ulama hana tem lé, meunyoe ulama neubeuet bendera putih, neumeunyeurah, karena lé ureuëng nyan juga na masalah droeneuh, sama-sama manusia. Kalau seandainya ureuëng nyang alim-alim han geutem lé seumeubeuet, ureuëng nyang jeuet huköm Allah Taala watée tateumanyong han geutem lé peugah, dayah nyang ka lheueh neupeugét cula caloe neutôb han geuteurimong lé murit, geutanyoe ho taneuk jak, syedara meutuwah? Bék tajak lé takheun. Terserah kita mau mengucapkan apa, berbicara apa, nyang ka teuntée Nabi neukheun, "Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam." Iéleumé agama, iéleumé nyang na bak ulama, nyan ngon nyan tapeuudeb Islam droe, tapeuudeb Islam aneuk. Tetapi, meunyoe tabiarkan droe dalam kebodohan, maka syaitan akan merapat dengan kehidupan geutanyoe, sehingga agama geutanyoe akan mati, tinggai nyawöng dalam tuboh, tetapi geutanyoe han rôh lé dalam kawan ureuëng ibadat. Lôn ulang sigoe treuk, meunyoe teukeudi bit tameupeutheun-peutheun ide han tatem jak beuet. Meunyoe bit lé geutanyoe uroe malam tausahakan droe beuna dalam buet jeuhet. Hana treb, syedara meutuwah, Iblih iputoe droe. Meunyoe iéleumé agama hana lé bak geutanyoe, agama ka jiôh ngon udeb tanyoe. Iblih diputoe droe, dirapat droe deungon geutanyoe, deungon keuluwarga geutanyoe, ditawarkan keujahatan. Kita hidup, tetapi bak geutanyoe hana lé nilai Islam. Maté teugohlom, tanyoe mantong tinggai inoe i gampông. Tanyoe mantong meujak-jak lam gampông, baik inong ataupun agam. Aneuk geutanyoe memang gohlom meuninggai, gohlom tajak peuintat u lampôh jeurat. Teutapi, ibadat hana lé bak tuboh, seumbahyang tan, puasa han, maséng-maséng nyoe. Teujadilah lagée nyang teujadi uroe nyoe. Kiban teujadi uroe nyoe, geutanyoe ureuëng Islam, teutapi geutanyoe seulalu saja menyakiti Islam. Padahai Allah ka lheueh neupeugah, "Ya ayyuhalladzina amanu la takhunu 'alallah." Wahai orang yang beriman, jangan khianati Allah. Wahai orang yang beriman, jangan khianati Rasulillah. "Wala takhunu 'ala amanatikum." Sampai kapan kamu akan terus berkhianat? Sampai pajan geutanyoe taneuk lawan Allah? Sampai pajan geutanyoe talawan Rasulillah? Sampai pajan geutanyoe talawan amanah nyang ka lheueh tateurimong bak Allah watée mantong geutanyoe neukeubah lé Allah dalam alam rahim, watée mantong taéh dalam rahim mak teuh, trok tanyoe keunoe u dunia, amanah nyan geuyue jaga lé Allah. Teutapi uroe nyoe tanyoe meutapakoe tan ka tanyan. Sah geutanyoe peungkhianat. Makanya lagée nyoe lam udeb teuh. Udeb nyoe-nyoe kon paki rata sagoe, dawa tieb uroe. Hana lé beda adoe ngon aduet. Buet geutanyoe nyang na carông peusalah gob. Igob ipeusalah tanyoe, itanyoe tapeusalah gob. Nyang cok manfaat nyang meudawa tanyoe soe? Kafé, kafé saboh sagai ipike. Peue teuma nyang ipike lé kafé, Islam beumaté, ureuëng Islam beugadôh. Geutanyoe hana rumpok pike katanya, gadôh tameudawa. Kafé ipoh geutanyoe, itanyoe sabe keudroe-droe tapoh droe teuh. Kiban tapoh droe, tapoh agama. Na taseumbahyang ka tamupat. Na tameuseudeukah ka tahujat gob. Na taibadat mubeuo ka tadeungki keu gob. Ateueh nama buet nyang hana paih ngon até geutanyoe, adak beutôi that ipeubuet lé ureuëng, nyan han beutôi bak geutanyoe, han tarumpok pike ngku. Na ureuëng jak peugah syedara geutanyoe ipat di India ka ipoh maté. Itak-tak, ilheueh-lheueh, iték-ték. Ngon matoe ipeubicah. Aneuëk miet nyang ubit-ubit, aneuëk miet nyang reutak-reutak nyan ibeudôh icok lé kafé India, lé awak Hindu, lé awak Buddha. Imat bak ulée, sidroe mat bak ulée, sidroe mat bak aki. Aneuëk miet 2 thon, sidroe mat bak ulée, sidroe mat bak aki. Itarék sampoe putôh, iweng takue, irheng lagée ureuëng weng tubée. Adakah itu fitnah? Tidak. Na teupikir ata nyan bak geutanyoe, han tarumpok peureumeun. Teukeudi na ureuëng peugah takheun, keu hana kurumpok uroe nyan. Teungoh kuuroe droe ku. Peue ureuëng nyan tok susah, itanyoe kon susah that cit. Nyoe bahasa nyoe Teungku geukheun bahasa yang sudah padamnya cahaya iman, yang memang hana lé gaséh sayang dalam até ureuëng Islam. Kenapa bisa terjadi? Karena kita terus menjadikan diri sebagai pengkhianat. Maka nibak malam nyoe, dalam watée yang sangat singkat dan padat nyoe, lôn coba adak beurangkaban. Kamoe paksa droe, teumasok lôn sidroe, lôn pribadi, rakan-rakan nyang jak tanyoe, keureupam-keureupum bak jalan, sisat na meulhée agoe, kon teulat trok ngku sisat. Sabab empat that neuduek. Hana bak Google gampông droeneuh. Teuta teutot hana empat. Iwen uneun, wen, trok keunan ka meurumpok lampôh jeurat. Riwang lom. Tanyoe iwen uwi, kalang neuhun gob. Nyan keu nyan masalah. Teutapi malam nyoe ka lagée nyoe takdir Allah dan raseuki ureuëng droe nyang kubri buet Teungku. Maka nibak malam nyoe lôn beuterima kasih sangat ateueh nama pribadi dan juga rekan-rekan yang berhadir nibak malam nyoe. Beuterima kasih kepada ureuëng droe mandum, Teungku Keuchik, Teungku Imum, para ureuëng tuha gampông, para tokoh-tokoh pemuda, tokoh-tokoh ureuëng tuha, mak dan ayah, hadirin kaum muslimin, sidang jamaah yang dirahmati Allah. Maka kesempatan yang sangat singkat nibak malam nyoe. Bék tabeuh-beuh watée, bék lé geutanyoe tameulalé deungon peukara-peukara nyang hana beurfaedah. Nyang jelas, geutanyoe tapeugét acara malam nyoe bukan karena tekanan. Kon karena tekanan pihak A, kon karena tekanan pihak B, kon karena instruksi siapa-siapa. Tetapi kemauan pribadi geutanyoe masyarakat, ka lheueh taduek rapat, geutanyoe ka lheueh tausaha tailah daya nyang bahwa bak geutanyoe malam nyoe tapeugét acara pengajian. Watée ka lheueh neuteuntukan di ureuëng droeneuh, Dan watée juga ka lheueh tateuntukan lé geutanyoe, nyang keubeue buet kon geutanyoe tukang peuteuntée watée, adalah Allah. Ma qudir yakun wa illam yaqdur lam yakun. Inilah sah beutateupeue lé geutanyoe hana nyang teujadi dalam dunia nyoe keucuali keujadian itu teulah ada dalam ilmunya Allah. Ma qudir yakun wa illam yaqdur lam yakun. Nyang teujadi dalam dunia nyoe sesuatu nyang ka lheueh geuputuskan lé Allah dalam azali. Dan kalau seandainya Allah Taala hana neupeuna ata nyan dalam azali, adak barangkaban tailah daya ata nyan han teujadi. Sebagaimana tanyoe juga na lam wirid ata nyan beuseuring takheun ngat geuakai teubacut. Bék cemburu sosial. Bék lé geutanyoe asai ka seunang gob, ka susah geutanyoe, raya rumoh gob, ka ubit rumoh tanyoe. Asai ka teungeut gob, ka jaga geutanyoe. Nyang meunan-meunan akai teuh tabi-tabi. Asai ka tangieng ka meu-ie mon gob, ka meu-ie mata geutanyoe. Susah teuh, han tatuhom peuduek pih. Na geuyue baca lheueh seumayang, dan nyan adalah keuneubah daripada Rasulillah. Allahumma la mani'a lima a'taita, wa la mu'tiya lima mana'ta, wa la radda lima qadaita, wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jadd. Nyan ata nyan beujai takheun. Peulom geutanyoe ureuëng duek jiôh ngon kota. Pakon takheun ata nyan, ngat siap geutanyoe deungon segala hal. Meunyoe ureuëng duek lam kota na payah kheun, ureuëng nyan beubrat lom kheun. Tapi ureuëng nyan bileueng that masalah geuh kadang. Nyang jelas nyan peurintah geuyue baca ata nyan. Pajan tabaca jan-jan na watée, lheueh seumayang tabaca meusigoe trok. Ataupun teuneuk éh tabaca meusigoe trok ngon aman jiwa teuh. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la radda lima qadaita wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jadd. Peue arti? Allahumma la mani'a, ya Allah hana soe tham. Allahumma la mani'a lima a'taita, ya Allah hana soe tham meunyoe ka memang neujok. Ya Allah hana soe jok meunyoe droen ka neutham, wa la mu'tiya lima mana'ta, meunyoe ka neutham lé droen adak barangkasoe han ék jok. Nyan lagée nyan geutanyoe bék iri, bék dengki, geuyue peuubat até droe keudroe teuh. Meunyoe memang hana geujok lé Allah nyan adak tarupah pih han trok bak geutanyoe. Meunyoe memang ata nyan ata geutanyoe adak beurangkaban tapeugah, han tatueng ata nyan rhot sajan geutanyoe. Geukheun ureuëng tuha baroe jih, kana haba ureuëng jameun, keubandengan haba lagée nyan. Meunyoe memang jih aneuëk brok-brok adak beurangkaban tagusuek iwoe lam rimba. Kana haba ureuëng tuha kah? Meunyoe jih aneuëk brok-brok, adak beurangkaban tagusuek teutab iwoe lam paya. Meunyoe nyan ata geutanyoe, ka beutôi meuseu ata nyan ata geutanyoe. Meunyoe memang ata geutanyoe lam bumoe ceurah, lam tanoh cak iteubiet, lam lumueng geutanyoe iteuka. Hana pat tapeusalah tanyoe ata nyan. Mandum keuputusan bak Allah. Wa la radda lima qadaita, dan tidak ada yang bisa menolak terhadap kepastian keputusan Allah. Termasuk yang terjadi bak malam nyoe. Allah ka lheueh neukeuheundak, Allah ka lheueh neutuléh ateueh diri lôn, ateueh pribadi lôn, ateueh geutanyoe banmandum, lôn malam nyoe meurumpok ngon ureuëng droeneuh. Adak beurangkaban lôn peugah alasan, lôn malam nyoe beutrok keunoe. Pajan ka geupeuteuntée ata nyan lé Allah? Gohlom lahé lôn. Gohlom lahé droeneuh. Meusidroe ureuëng gohlom na lam donya nyoe. Bahkan gohlom na donya nyoe sama sekali. Nyang na tok droeneuh Allah. Maka ata nyan ka lheueh geupeupastikan lé Allah nyang geukheun deungon alam azali. Alam diri droeneuh Allah, bak droe pribadi Allah ka lheueh geuputuskan, bak malam nyoe droeneuh hana pat elak, lôn hana pat tulak, nyang bahwa geutanyoe meusti beurtemu, wa la radda lima qadaita. Adak han tatem, payah tem. Meunyoe ka memang Allah Taala neukheun maté, adak meuhai that ubat, maté cit. Meunyoe Allah Taala ka neupeugah udeb, adak han tajak meuubat, udeb cit. Meunyoe memang lé geutanyoe ka lheueh geutuléh lé Allah Taala sesuatu, maka itulah yang berlaku dalam udeb geutanyoe. Geutanyoe tetap berusaha, tetapi usaha geutanyoe tapulang bak Allah. Meunyoe lagée nyoe cara taseumike, Teungku, lagée tauhid nyang ka lheueh geuajarkan dalam iktikad Ahli Sunnah wal Jamaah, nyan hana paké geutanyoe. Nyang keu jeuet geuyue jak beuet. Keupeue tujuan tajak beuet? Ngat jeuet teuk. Peue teuma ngat jeuet? Ngat jeuet aturan Allah. Watée ka jeuet aturan Allah, aman udeb tanyoe. Wala yanfa'u dzal jaddi minkal jadd. Tidak ada yang bermanfaat apapun kecuali yang bermanfaat ata nyang neubri lé Allah Taala deungon rahmat Allah. Nyan nyang na manfaat. Le that péng, meunyoe memang Allah Taala hana seunang geuh, geubri lé Allah, teutapi geubri untuk beungéh, nyan teutap tanyoe hana bahagia. Dit that neujok lé Allah, tapi Allah Taala galak gata dit nyan keu geutanyoe. Adak dit, Teungku, insya Allah meumadai untuk udeb geutanyoe. Ka sesuai deungon malam nyoe dan buleuen nyoe, geutanyoe ka tatamong dalam Isra dan mempenyambut ataupun memperingati Isra dan Mi'raj. Na payah taperingati Isra dan Mi'raj? Mesti. Karena bagi geutanyoe umat, yang paling mulia di antara malam mulia adalah malam Maulid. Malam 12 Rabiul Awal, nyan adalah malam istimewa bagi geutanyoe umat Muhammad. Kenapa? Karena malam itulah rahmat Allah yang sempurna neupeulahé keunoe u dunia, yaitu ngon sabab lahé Nabi Muhammad. Lahé Nabi Muhammad neujak mé rahmat. Muhammad lahir bukan untuk mengajak perang. Nabi Muhammad neupeulahé lé Allah Taala u dunia, kedatangan Rasulullah bukan untuk berujar kebencian. Rasulullah neujak keunoe lam donya nyoe kon geujak peugét prang. Rasulullah neujak dalam dunia nyoe kon untuk neujak tanom kebencian. Islam nyang neuba lé Rasulullah, Islam nyang neumé lé para nabi-nabi leubeh awai bak Nabi Muhammad, adalah bukan agama yang haus darah, tetapi jangan coba-coba memaksakan mengeluarkan darah yang ada dalam tubuh ureuëng Islam. Kita diam bukan dalam artian kita takut. Kita diam bukan tidak sanggup membalas, tetapi ada perintah dari Allah, "Bersabarlah terhadap cobaan yang Aku berikan kepada dirimu, wahai hamba Lôn." Sampai pajan kesabaran nyoe, sampai ada batas waktu nyang ka lheueh neupeugah lé Allah. Tiga, dua ga, lhée ga. Selama nyawöng gohlom terancam, selama harta geutanyoe gohlom dihancurkan, maka dalam Islam lebih besar, lebih berat geuyue untuk mengalah. Atrét geutanyoe, karena Islam adalah sumber rahmat. Islam adalah kesejahteraan. Islam sesuai dengan nama. Apa itu Islam? Selamat. Ureuëng Islam kon lagée tanyoe peugah meunan-meunan, Teungku. Nyoe tanyoe ureuëng Islam. Kiban ilée ureuëng Islam? Ka nyoe, ék nyoe lagée geutanyoe kheun-kheun. Peue ureuëng droen ureuëng Islam? Kiban ureuëng Islam? Hai umat Nabi Muhammad. Kiban umat Nabi Muhammad? Lagée kah. Kiban lagée kah ka? Hai lagée lôn. Kon ék nan, Teungku. Na kategori umat Nabi Muhammad. Na kategori dalam keluarga, ngon keluarga tanyoe kiban bersikap. Na kategori dengan masyarakat, antara masyarakat dengan masyarakat kiban sikap. Nyang geuboh nan dengan hablum minallah wa hablum minannas. Na hak tanyoe dengan Allah, na hak manusia dengan manusia. Dan Allah Taala na neupeugét aturan antara tanyoe dengan Allah, na neupeugét aturan antara geutanyoe dengan geutanyoe. Sama-sama selaku hamba Allah. Oleh nyan na aturan antara pemimpin dengan rakyat, antara rakyat dengan pemimpin, antara jiran dengan jiran, na aturan, Teungku, dalam Islam. Maka ngat leubeh aman geutanyoe, ngat leubeh aman bak tajalani udeb nyoe. Nabi neugambarkan, peue neugambarkan lé Rasulullah? Antara laén gambaran Nabi tentang pribadi kepribadian orang Islam. Nyang keujeuet salah kalau seandainya ada orang yang mengatakan Islam ini agama teroris, mereka sangat kejam. Kenapa lidahnya begitu jahat menuduh yang tidak-tidak bagi geutanyoe ureuëng Islam? Meunyoe ka itudoh, takot eunteuk tapeubeutôi. Watée ka han ék tasaba, takot-takot bermasalah. Óh watée kana masalah nyoe ka hék bak tapeugla. Islam bukan teroris. Islam bukan agama yang kejam. Islam bukan agama haus darah. Ureuëng Islam kon ureuëng galak mupake. Nyang tem mupake sabe-sabe Islam, nyan teungku na aliran laén sajan nyan. Na aliran hana jeulaih. Aliran bani, nyan hana tunek tanyoe, pat-pat lé keumusyawarah. Ata sabe keudroe-droe teuh, tameurumpok bak jamu jaga. Ata meurumpok bak teung neuheun. Tameurumpok di tawoe pasi. Tho-tho lé bri aliran nyan keu geutanyoe. Tetapi meunyoe Islam nyang geumé lé Nabi, antara ureuëng Islam ngon Islam, nyoe neusimak, bék neupake lé. Bék neujak meudawa lam gampông. Tanyoe tapeugah droe umat Nabi Muhammad, tapeugah droe ureuëng Islam. Sedangkan lidah geutanyoe selalu menyakiti orang lain, perbuatan geutanyoe mengganggu gob. Maka Islam geutanyoe nyan dipertanyakan. Karena Nabi neukheun, "Al-muslim man salama ikhwanuhu alal isa'i bil lisani wa bil fi'li." Na neutuoh ureuëng Islam geutanyong lé Rasulullah. Kiban ya Rasulullah ureuëng Islam? Orang Islam yang sebenarnya adalah orang-orang yang enggan, yang tak mau, dan yang selalu menjaga saudara-saudaranya. Man salama ikhwanuhu, ureuëng Islam adalah ureuëng yang jaga antar sesama manusia. Jangankan manusia nyang tajaga, trok bak binatang ateueh nama makhluk nyang na dalam dunia nyoe, aman jih watée meurumpok ngon geutanyoe. Alal isa'i, orang Islam, ciri khas orang Islam adalah orang yang tak menyakiti kehidupan orang lain, yang tak mau mengusik kehidupan orang lain. Lagée nyan teungku ureuëng Islam. Ngon peue han tasakiti? Bil lisani wa bil fi'li. Ngon lidah tanyoe han sakét gob, watée tamarit geutanyoe hana teupéh gob. Ngon buet geutanyoe hana meuganggu gob, nyan nyang geukheun ureuëng Islam. Tapi meunyoe lidah tanyoe uroe malam meuilanya gob, tiga tamarit lé geutanyoe, 3 minggu han teungeut gob. Asai tameututoe lé geutanyoe, anco até gob. Watée ka tapeubuet-buet lé geutanyoe meuganggu ureuëng laén teungku rata sagoe, nyan Islam geutanyoe Islam hana jeulaih jipo. Oh neuh, meunyoe mantong neumupat, nyan droeneuh neutanyong balek bak Allah. Ya Allah, nyoe ureuëng Islam lôn. Nyoe tajaweueb keudroe teuh. Lôn, ya Allah, ureuëng Islam. Ya Rasulullah, lôn nyoe umat droeneuh. Ya Allah, lôn hamba droeneuh. Wahai Abu Bakar, lôn nyoe ureuëng ikot sunnah daripada sunnah nyang ka neuba lé droeneuh. Wahai Saidina Umar, wahai Ali, wahai Saidina Utsman, nyoe kamoe nyoe adalah ureuëng nyang mencintai jejak droeneuh. Meunyoe geutanyong balek lé Nabi, neutanggong jaweueb. Ya Rasulullah, lôn nyoe umat droeneuh, ma pakon kamupat? Meunyoe kah umat lôn mantong, pakon kamupat? Meunyoe kah umat lôn, meunyoe gata umat lôn mantong, pakon mantong kakheun-kheun keu gob? Pakon kailanya gob? Pakon katiek-tiek beuh aneuëk yatim? Pakon hana katulông ureuëng gasien nyang leubeh gasien bak kah? Oh, teukeudi tapeugah, "Ya Rasulullah, lôn juga gasien." Lôn hana lôn peugah, ureuëng kaya neupeugah lé Rasulullah, "Saya juga tak punya harta, tetapi saya punya hati." Meunyoe memang i gata hana ék tabantu deungon harta, pakon han tameudoa siat lé gata? Sabab meudoa kepada saudara sesama Islam juga sadakah. Takheun lé geutanyoe, "Ya Allah, neupeumudah raseuki si pulan." Tateupeue syedara tanyoe sakét, hana péng tanyoe ngon tajok ubat. "Ya Allah, neupeupuléh sakét si pulan." "Ya Allah, neusayang keu si pulan." Adakala lé geutanyoe tateupeue ngon geutanyoe dalam musibah, tapeugah bak Allah, taneuk bantu hana tadong bantu, karena geutanyoe juga hana teunaga, karena geutanyoe hana harta. Kenapa kita enggan mendoakan saudara geutanyoe yang dalam keadaan musibah? Nyan pih hantom. Sabab doa nyang na bak geutanyoe uroe nyoe, nyan adalah besar untuk geutanyoe, kekuatan besar untuk ureuëng laén. Ad-du'a'u silahul mu'minin. Senjata ureuëng Islam yang paling kokoh adalah doa. Senjata yang tak bisa terkalahkan dengan benda apapun. Doa. Doa teungku hana pat balih. Nyang nan doa, apalagi doa nyang geumé lé Rasulullah, doa nyang na dalam Al-Quran, doa nyang ka lheueh geubaca lé para sahabat-sahabat nyang ka geuijazah lé Rasulullah, sampai uroe nyoe doa-doa nyan na dalam kitab, nyan doa nyan tak terkalahkan. Secanggih apapun senjata nyang na inoe dalam dunia nyoe, kekuatan senjata itu tak akan bisa mengalahkan doa. Watée lôn kalon suasana nyang na dalam nanggroe geutanyoe, lôn salah sidroe di antara nyang susah dengan keadaan dan ureuëng droen juga susah. Lôn susah lôn di. Watée lôn kalon ureuëng gasien geuéh lam rumoh tireh, walaupun droe lôn gasien. Kon keu gobnyan tok weueh lôn, keu droe lôn leubeh weueh. Kenapa saya hidup begini sehingga lôn hana mampu lôn tulông ureuëng laén? Lôn umat Nabi Muhammad, tetapi watée lôn tulông umat Nabi Muhammad, ilôn juga hana keumampuan. Maka óh watée hana lôn teupat peugah, roh lôn surak ateueh podium. Macam-macam dulu ureuëng marit. Nanggroe Aceh nanggroe kaya, tetapi udeb rakyat cukup menderita. Euntak ngon malam nyoe mak, mantong ramé that ureuëng Aceh nyang geuéh ateueh tanoh. Bék neupike lé droen mandum ka abéh na rumoh gohlom. Jai that-that mantong ureuëng nyang cukup gasien, padahai Aceh nyoe meulimpah kaya. Man meunyoe teukeudi Aceh kaya, pakon geutanyoe gasien? Ho teuma ka péng nyang na di Aceh, nyan bék tajaweueb meudeh-meudeh that, tajaweueb lagée nyang ka geujaweueb lé Allah. "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard." Kalau seandainya penduduk dunia semuanya takut kepada Allah, amanu, beriman kepada Allah, bék lé talawan Allah Taala. Meunyoe mandum geutanyoe sepakat, bék lé talawan Allah. Tanyoe tameuiman ngon Allah. Kalau kita beriman dengan Allah, jalani aturan Allah. Meuiman dengan perintah Allah. Peue treuk nyang neupeurintah lé Allah. Meunyoe gata tameuiman ngon lôn, meuiman dengan Nabi lôn. Meunyoe gata ka tameuiman dengan Nabi lôn, patéh ata lôn peugah, patéh ata Nabi lôn peugah. Peue treuk nyang ka neupeugah lé Allah, peue treuk nyang ka neupeugah lé Nabi. Teumasok nyang paleng luwah neupeugah adalah asoe Al-Quran. Meunyoe gata tameuiman ngon lôn, tameuiman ngon Nabi lôn, meuiman deungon Quran. Artinya, jangan khianati apa yang ada dalam Al-Quran. Kenallah Al-Quran supaya kamu selamat dunia wal akhirah. Karena lé geutanyoe hakikat tatinggai dalam donya nyoe kon disinoe. Tujuan geutanyoe taduek lam donya nyoe cuma siat. Hana treb teungku meusti geutanyoe beurangkat. Tanyoe akan geupuwoe lé malaikat bak teumpat nyang seubeunarnya. Ho, tanyoe geupuwoe bak thot. Dari pat geupeujeuet keunan geupuwoe lé Allah, mandum akan taéh dalam alam barzakh, mandum tanyoe akan tawoe bak Allah. Meunyoe ka trok tawoe keudeh bak Allah, berarti meunyoe ka meuninggai tanyoe ka geukheun woe bak Allah. Kiban makna, geutanyoe ka trok bak janji Allah, ka meurumpok deungon maté. Nyan watée nyan teungku dua kejadian akan terjadi. Kalau tidak bahagia, berarti celaka. Kuburan itu bisa berubah menjadi syurga, artinya penuh dengan nikmat yang diberikan oleh Allah. Dan kuburan itu kadang-kadang bisa berubah menjadi lembah neraka, artinya penuh dengan siksaan, tergantung soe nyang tamong dalam kuburan. Kuburan teungku saban, mandum éh lam tanoh, mandum lôb dalam liang lahat. Kalau seandainya jenazah geutanyoe itu pat lé ureuëng, pasti tanyoe akan jitanom. Teutapi lheueh meutanom, ka lheueh geutôb ngon kayée lé ureuëng, geutôb ngon papeuen keurunda, geurô tanoh ka dhoe kuburan, beudôh syedara tiwoe u rumoh, maka kuburan nyan akan beurubah. Allah Taala akan geukirém malaikat. Dan ata nyoe geuyue meuiman. Meunyoe beutôi tameuiman geutanyoe keupada malaikat, di antara malaikat nyang tayakin na, teumasok malaikat Mungkar Nangkir. Beliau malaikat nyang geu-utus lé Allah akan geuteumanyong bak geutanyoe, "Man rabbuka?" dan lain sebagainya. Persiapkan jawaban yang tepat supaya lé geutanyoe bék sisat, bék meukarat di dalam alam kuburan. Watée geutanyong, "Man rabbuka?" kiban cara tajaweueb, nyan jawaban ata inoe teungku. Ata tamita inoe nyang keunyan tajaweueb ideh. "Amantu billah." "Man rabbuka?" Siapa Tuhanmu? "Amantu billah." Aku beriman dengan Allah. Watée tapeugah tanyoe beriman dengan Allah uroe nyoe, peue treuk nyang ka tapeubuet nyang geuyue lé Allah? Na roh tanyoe ureuëng peubuet nyang geutagi peurintah-peurintah lé Allah? Hana, berarti kon sulet. Geutanyoe pengkhianat. Tujuan taduek inoe untuk taneuk woe dalam syeuruga. Man kiban cara tawoe, ho rot tawoe? Na jalan droe woe dalam syeuruga. Nyang toh jalan woe dalam syeuruga, nyang ka lheueh neupeugah lé Nabi rot nan tawoe. Antara laén, jalan menuju dalam syurga itu banyak. Orang kaya masuk syurga, pulang ke syurga dengan harta. Ureuëng gasien geutamong dalam syeuruga ngon saba geuh. Bék geumpép-pép. Lé ureuëng malém geutamong dalam syeuruga ngon geuseumeubeuet. Kareuna seumeubeuet nyan meuseudeukah cit. Bri iéleumé keu gob, ngat beutôi buet gob, ngat beutôi buet droe geuh. Nabi ka lheueh neupeugah, "Likulli syai'in tariqun." Semua ada jalannya. Kita mau ke mana, maka kita mesti mengikuti jalan yang benar. Wa tariqu ilal jannah ilmu. Jalan menuju dalam syurga adalah ilmu agama. Tanpa ilmu, maka rencana tamong dalam syurga itu sia-sia. Hana mungkin trok. Maka di antara nyang neupeugah lé Allah, meunyoe peureulée tanyoe bahagia, amanu, meuiman ngon Allah. Nyan ubena nyang na dalam rukon iman jak beuet ngon phom. Meunyoe lôn peugah ilôn mandum ka teuntée han sép watée, Teungku. Watée sibeuet, sép han sép, han sép watée teuk. Teutapi lôn peugah bak ureuëng droen, amar ma'ruf nahi mungkar. Di antara nyang ka lheueh tapeugah-peugah bunoe kon nyan adalah bahagian daripada amar ma'ruf nahi mungkar. Tujuan dakwah menyampaikan nyang ka lheueh neukeubah lé Rasulullah, nyang neuyue peugah lé Allah. Cuman tapeugah tanyoe ubé-bé muphom. Bék roh meuceukeut ata nyang hana muphom. Bék roh meupeugah ata nyang hana peureulée peugah. Terkadang-kadang watée tapeugah lé geutanyoe nyan, beutôi bak geutanyoe, han beutôi keu ureuëng laén. Wattaqau, meunyoe na peureulée keu bahagia udeb lam donya, wattaqau, takutilah kepada Allah. Beuyo geutanyoe keu Allah. Kiban makna yo keu Allah? Bék talawan Allah Taala. Bék na nyang yo di nyang laén. Nyang abéh yo geutanyoe beuyo keu Allah. Jangan engkau takuti kepada apapun selain daripada takut kepada Allah. Toh contoh yo keu peue laén, ureuëng agam yo keu peurumoh. Ikheun lé peurumoh teuk. Nyoe neujak. Kuak minta raseuki, nyan meunyoe hana neupuwoe raseuki, neungieng habéh raseuki neubeuh. Ka neuancam lakoe nyoe po. Keuneulheueh buet tanyoe lakoe bak tayo teuka habéh raseuki. Meutacamci teuh putra nyang jeuet. Tasama deungon tabagi, tasama deungon tabagi, sampai meurumpok raseuki, haleue ngon hareuem hana tapeureumeun. Bak yo keu peurumoh gadôh yo keu Allah, hana tadroe cok tagob. Nyan nuraka pajoh teuh. I donya geupeupapa lé Allah, uroe kiamat asoe nuraka, lam kubu ceulaka. Ma ngon yah yo keu aneuk. Beudôh aneuk ya ancam ma. Beudôh aneuk ancam yah. Ilôn nyang hana neubloe HP, hana neubloe Honda, han kuak beuet lé. Ilôn teukeudi nyang hana neubloe HP, hana neubloe Honda, kupoh droe ku meuntèe. Péng dah na ideh, kon lheueh buet. Tajak cok ata riba. Hareuem-hareuem keudeh, asai aneuk beuseunang. Bak yo keu aneuk, han gadôh yo tanyoe keu Allah. Bak yo keu aneuk, takhianat amanah Rasulullah. Lagée nyang ka teujadi uroe nyoe dalam masyarakat geutanyoe. Ureuëng ka mangat ngon péng simpan pinjam, ka mangat ngon péng riba. Rata jurông itamong jak peutaba péng. Ureuëng nyang meu'en ngon riba nyan ureuëng ka papa. Soe nyang ka cok péng riba, berarti alamat keuneuk ceulaka. Karena riba nyan kon dijanjikan kekayaan. Riba itu yang sebenarnya adalah kemiskinan dan kepapaan. Kiban cara kaya ngon péng riba cupo, ci neuteumike lé beugét-gét. Tacok 1 juta, bayeue 1 juta teungoh, rugoe laba. Mang keupeue neucok? Laén bitan na. Meucok ju beuleu. Meunyo ka abéh nyan cok lom, ngat bagah trok lam nuraka tawoe. Han ék tateurimong geutanyoe ata nyang ka geujok lé Allah. Bék ôk sagai masalah lam donya ka taplueng. Wattaqau. Neupeugah lé Allah, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau," kalau seandainya penduduk bumi dimeuiman, ipatéh lôn, ideungoe lôn, neupeugah lé Allah. Ideungoe ata Nabi lôn peugah, ideungoe Al-Qur'an. Tayakin lé geutanyoe, tapeucaya na uroe kiamat. Meunyoe tayakin na uroe kiamat, nyan peugah patéh kiamat, nyan juga patéh keupada Allah. Allah Taala na neuciptakan dunia, na geuciptakan akhirat. Meunyoe tapeucaya keupada uroe akhirat, jangan lagi berbuat dosa. Meunyoe bit tapatéh na kiamat, mulai malam nyoe syedara meutuwah, ubena buet salah nyang ka tapeubuet, peusép malam nyoe, mohon bak Allah beugeubi keukuatan. Bagaimana caranya? Meunyoe peureulée geutanyoe untuk putôh deungon dosa, hentikan harapan mencintai dunia. Karena tidak ada orang yang berhasil memiliki dunia. Sehebat apapun dia, siapapun kamu, tak akan pernah bisa memiliki dunia. Pakon? Karena donya nyoe geucipta lé Allah Taala kon untuk abadi. Dunia geucipta untuk geubri siat, Dang-dang geupeupunah lé Allah, dang-dang geupeufana. Meunyoe kiamat ka trok dan nyoe ka karab-karab, tangieng prang ka rata sagoe, ureuëng Islam ipoh rata lungkiek, rata sagoe ureuëng uroe nyoe dipeuhina Nabi Muhammad, ka ikheun-kheun keu Rasulullah, rata lungkiek uroe nyoe ka pakat meutot-tot Quran, rata daerah uroe nyoe ka pakat phok seumeujid, rata sagoe lawét nyoe. Rata daerah ureuëng Islam ka geumpake sabe keudroe-droe. Janji Nabi ka trok, tinggai Allah geupeupah pajan watée kiamat nyan. Na ureuëng geukheun, "Hana muphom lé teungku nyan ka peugah-peugah kiamat, Iblih nyan." Na baroesa kudeungoe ureuëng peuleumah. Na awak jak peugah. Ha, na ureuëng kheun nyang pane na nyoe donya nyoe karab kiamat, meusti tanyoe tapeugah. Nyoe teungoh taduek-duek nyoe gampông. Tan di tangieng dali, tangieng kri, tangieng dali, bak hi nyoe ka keuneuk kiamat. Na ureuëng inoe Aceh keulompok ipeugah, nyan droeneuh nyang peugah-peugah karab kiamat, droen dukon ipeugah. Ma nyang paih kan keumuliaan tatot, bék tatot i luwa, lam babah jih tatot. Ngak puléh jih. Lam babah jih tatot, bék tapruh asap. Tacét keh, keumuliaan ateueh lidah jih tapeuhu. Nyan ureuëng peuplueng pikeran ureuëng bék teuingat keu kiamat. Kiamat sabe-sabe geuyue ingat, kiban bék taingat. Alamat uroe nyoe ka deuh-deuh laju-laju. Ureuëng nyang hana peucaya keu kiamat, nyang teuh ureuëng hana peucaya kiamat, ureuëng hana piôh bak desya. Desya tateupeue nyan desya, dak desya pih peubuet. Nuraka tateupeue na nuraka, dak na nuraka pih tanyoe peubuet salah. Sabe-sabe talawan Allah. Nyan kita orang tak percaya kepada kiamat. Salah angku, salah rayeuk. Itanyoe tapeugah, tameuiman ngon Allah. Tapeugah ya keu Allah, desya tapeubuet laju. Allah Taala ka lheueh geupeugah, bék kapeubuet desya. Allah Taala neupeugah, kajaga droe keu bék rhot lam nuraka, kajaga aneuëk ngon peurumoh bék rhot lam nuraka. Itanyoe ka biasa mantong. Pat iduek teungku iman geutanyoe. Nyoe masalah. Óh lheueh nyan tanyoe tapeugah meusyedara, "Al-Islamu kal jasadil wahid," antara droen ngon lôn lagée saboh tuboh. Ya Allah Taala neupeugah lam Quran, "Innamal mu'minuna ikhwah," sesungguhnya kalian adalah bersaudara, sesama beriman kalian bersaudara. Tapi tanyoe uroe ngon malam gadoh tameudawa. Lagée kon udeb saboh syedara ma, saboh syedara ayah teuh. Tanyoe sama-sama hamba Allah, gadoh tameupake, pat iduek iman. Uroe malam talawan Al-Qur'an, uroe malam talawan haba Allah, uroe malam geutanyoe hana sadar nyang bahwa akan ada kiamat. Dan geutanyoe nyang paleng inti, nyang paleng rawan reuloh iman. Nyang terakhir, percaya kepada keputusan Allah. Ramé tanyoe teungku han ék tateurimong keputusan Allah. Ramé geutanyoe han ék tateurimong nyang ka geupeugah, nyang ka neugaréh lé Allah. Teutap meunyoe teukeudi phét sakét udeb bak udeb tanyoe akan tapeusalah ureuëng laén. Padahai bunoe ka na tapeugah, "Wala radda lima qadaita," kita tidak bisa mengelak daripada keputusan Allah. Tetapi watée musibah geutanyoe, watée hana trok hot geutanyoe, teutap tanyoe tatudoh ureuëng laén. Watée sakét keuluwarga geutanyoe, teutap tanyoe tapeudaleh ureuëng laén. Pakon lagée nyoe cara taseumiké? Peue hana Allah Taala lé dalam udeb tanyoe? Peue tanyoe takira Allah Taala nyan hana geuh? Óh lheueh nyan nyang gura lom, geutanyoe ya teuh keu gasien watée tameuseudeukah. Nyang brat gura lom, ya teuh keu papa meuhana keurija dalam dunia nyoe. Hai, ureuëng nyang hana yakin udeb lam donya seulama mantong na nyawa, geubri raseuki lé Allah. Siapa yang meragukan rezeki jatah dalam dunia, maka kamu sedang meragukan tentang Allah Taala. Tiga treuk. Soe nyang ragu keu Allah, intang teuh nilai-nilai keuraguan tanyoe keu Allah. Ragu tanyoe ya keu susah meunyoe hana hareuta. Nyan iman geutanyoe nyoe teungoh iyuet-iyuet lé Iblih. Titroi tanyoe nyan teuh taseumiké keu asoe donya, tapike keu hareuta donya nyan susah teuh. Tinggai tanyoe beurlomba uroe nyoe meuluwah-luwah lampôh taneuk keubah keu aneuëk, keubah pusaka. Hai, peue hana Allah Taala lé tukang jaga aneuëk tanyoe? Nyoe droe tanyoe lawét nyoe. Nyoe tanyoe nyang karek rayeuk. Droeneuh yah, droeneuh ma. Nyoe uroe nyoe nyang ka tamudeb nyang peue breueh geukeubah lima teulangtong mandum. Nyoe iboh. Idang padum boh tong na geukeubah breueh lima na sigohlom ninggai. Nyang neupajoh uroe nyoe tageukeubah lé abu neuh. Hana jeuet hôi sabab kon kah? "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Jangan ragukan tentang Allah. Jangan ragukan tentang rezeki. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Ubena makhluk nyang ka lheueh geucipta lé Allah Taala dalam dunia, tak seorang pun makhluk, tak satu pun makhluk yang tidak ada mendapatkan jatah rezeki daripada Allah. Peue meugeutanyoe ureuëng, leubeng lam naleueng na eumpeuen ni teungku. Peue meugeutanyoe manusia? Putra na ni, meuet-meuet keuh na. Nan turi meuet-meuet. Ata nyang gata-gata, ata nyang na bak jumpung brok. Jih na eumpeuen ni. Piet na eumpeuen. Eungkot lam laôt na eumpeuen. Soe na bri? Allah ka lheueh geutanggong jaweueb. Ureuëng nyang ragu geuh, sehingga han geujeuet meuseudeukah ya geuh. Na tanoh blang teuh, na nyoe na jih, tamita tatamah, tatamah, tanyong lé ureuëng, pakon ilée neumita péng laju-laju, neutambak-tambak, neupeuluwah-luwah laju-laju. Ka gasien lôn, ka susah lôn jameun, bék sampai aneuëk lôn nyoe hana jiteupeue pajoh. Hai, gohlom teuntée panyang umu aneuëk teuh. Peue hana teuingat teuh na Malik Mawöt wét-wét lam gampông nyoe? Hana yakin teuh na Malik Mawöt, peue Malik Mawöt hana geuteupat gampông nyoe. Ka jeuet meuteue gampông droe hana jirumpok lé Google. Mai Malik Mawöt na payah geu bak Google. Nyang ka-ka meuninggai nyang soe peugah Malik Mawöt. Ka hana soe peugah. Kadang-kadang awai meuninggai aneuëk. Sedangkan Allah Taala neupeugah, masalah makmu ngon hana makmu udeb lam donya nyoe na kunci. Nyang pertama, teukeudi meunyoe tanyoe tameuiman, taibadat ya keu Allah, la fatahna alaihim barakatim minas samai wal ard, mandum akan geujok lé Allah, ujeuen geupeutreun, boh kayée geupeumuboh, ata nyang tanoh geupeuteubiet geukeubah jeuet keu raseuki keu geutanyoe lé Allah. Óh lheueh nyan lom, ya Allah Taala teuka lheueh geupeuteuntée. Allah Taala ka lheueh peugah, ureuëng nyang plueng bak Allah nyoe ureuëng nyoe susah. Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhankan. Untuk menguatkan hadis, untuk menguatkan ayat, man a'rada an dzikri, na dalam surat nyang laén, bak ayat nyang laén, man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhankan wa nahsyuruhu yaumal qiyamatil a'ma. Siapa yang lari daripada aturan Allah, soe nyang hantom patéh nyang ka lheueh geupeugah lé Allah, soe nyang hantom ubah nyang ka lheueh geuubah lé Allah, hai peue? Amanah Allah, aturan Allah. Nyan ata nyan mandum. Huköm Allah, han ék tateurimong lé geutanyoe. Peurintah Allah, han ék tapeubuet. Nyang geutham lé Allah, hana reuncana patéh. Geutanyoe nyang nyoe carông droe teuh. Nyang nyoe hebat droe teuh. Siapa yang lari daripada aturan lôn geupeugah lé Allah, fa inna lahu ma'isyatan dhankan. Kapreh manusia, kupeupapa kah lam donya geupeugah lé Allah. Ka udeb lam donya lôn ka lawan lôn. Ka duek lam bumoe lôn, ka lawan lôn geupeugah lé Allah. Bék ka lawan lôn, han lheueh keu kah. Bék ka fitnah sabe keudroe-droe keuh. Malaikat lôn icatat dan lôn deuh kudeungoe fitnah kah. Nyoe meunyoe teukeudi meunoe laju ijak-jak lam masalah tanyoe ngku, nyan han bereh-bereh. Geutanyoe tapeugah droe teuh ureuëng Islam, aneuk yatim deudeuek droe lam gampông. Geutanyoe tapeugah droe umat Nabi Muhammad, udeb maséng-maséng. Ureuëng jih meunyo na breueh, keu na breueh, meunyo hana keutan keuh. Nyang geutanyoe bak babah talakée rahmat bak Allah Taala. Hana mungkin itu terjadi menentang dengan haba Nabi, "Man la yarham la yurham." Orang yang tak sayang kepada orang lain, maka orang itu tidak akan pernah disayangi Allah. Soe nyang hana sayang keu gob, Allah Taala han geusayang keu ureuëng nyan. Ka, oh, haba-haba bunoe lom. Peue? Islam, agama yang menjaga kehormatan ureuëng laén. Tanyoe ureuëng Islam adalah bukan orang yang membenci. Orang Islam bukan pendendam. Ureuëng Islam kon pendengki. Meunyoe ka beutôi Islam nyang na bak geutanyoe, udeb tanyoe akan aman. Icaci tanyoe lé gob, tapeumaáh. Ikheun keu geutanyoe lé ureuëng, tabalah deungon keubajikan. Lagée nyoe dalam aturan Rasulullah, kon na tadeungoe-deungoe, adak bangai-bangai that tanyoe kon na tadeungoe. Meunyoe memang ureuëng laén jipeubuet brok keu kah, kabalah beugét. Karena kebaikan, karena kejahatan yang dibalaskan dengan kebaikan akan merubah orang yang berbuat jahat untuk berbuat kebaikan. Kalau kejahatan dibalas dengan kejahatan, akan timbul peperangan. Lagée nyoe geunaseuhat lé Rasulullah baroe jih. Makanya kejadian nyang na bak uroe nyoe dan kejadian nyang na bak geutanyoe malam nyoe, soe nyang paksa tanyoe jak keunoe malam nyoe? Tak ada. Hana. Meunyoe andai kata tapeuduek dakwah malam nyoe bék hana meuoh ngon ureuëng laén, meunyoe tapeuduek dakwah malam nyoe bék sang-sang hana jiteupeue lam gampông tanyoe na ureuëng galak keu agama, Oh, nyoe berarti dakwah malam nyoe sia-sia. Sia-sia bagi ureuëng peubuet, hana sia-sia bagi ureuëng nyang deungoe. Lé ureuëng nyang deungoe nyoe teutap na faedah. Kadang-kadang hana berfaedah bagi geutanyoe, Teungku, teutapi berfaedah bagi aneuëk teuh. Nyang lagée bak u nyang ka muboh-muboh nyoe, hai bak u nyoe. Nyoe bak u raya-raya nyoe. Nyoe ureuëng pula ka meuninggai keuh. Nyang peuet boh soe? Geutanyoe. Nyan teuk geupula jameun, geupula-pula keudroe, geumuboh ngon boh nyan hana teuingat keuh. Teutapi ka geupula, gobnyan hana geureumpok pajoh. Teutapi tanyoe tareumpok pajoh, aneuëk cucoe meureumpok pajoh. Meunan cit tanyoe bak tapeugét dakwah, meunan cit tanyoe bak tapeugét beuet lam gampông. Tajak ngieng gurée tayue seumeubeuet. Tabeudôh tanyoe tajak beuet, tadeungoe that. Meunyoe beuet nyan beujalan dalam gampông, aneuëk geutanyoe singoh akan gét dalam agama. Meunyoe na panyang umu, panyang umu tanyoe tareumpok eu, aneuëk geutanyoe akan taat keupada agama. Putra nyang tatanam nyan nyang geubalah lé Allah. Maka syedara-syedara meutuwah, hari ini kalau kita ingin melihat, Rasulullah cukup treb ka beurôh jih. Óh watée awai-awai, Nabi ka lheueh geumiet reuet jameun. Nabi ka lheueh neujak cok seumbahyang beurôh jih. Bak malam Isra dan Mi'raj, meunyoe tapeugah teuh habéh, maka tapeugah mantong ata nyang inti Nabi jak. Nabi ka lheueh neujak na meureumpok deungon Allah. Jibril ka lheueh geutunaikan amanah. Lé Jibril ka lheueh geujak tueng Rasulullah. Lé Jibril ka lheueh geujak cok Nabi geupeuék u langét untuk meureumpok deungon Allah. Tapi nyang peureulée taingat, Allah Taala kon i langét. Man meunyoe Allah Taala ka i langét, peubuet Nabi geuék u langét? Nyan meunyoe nyan peurtanyaan, gum nyang teukeudi tajaweueb ka meuhi ulok. Nyoe meunyoe teukeudi gampông tanyoe taduek, Medan pai duek. Ci peutunyok tai, droe hana kutupa, sabab nyoe hana kutoho tunong, hana kutoho barô. Lagée imé geunteun, pat teudoho. Ho barat inoe. Keudeh. Meunyoe meunan koi dah. Nyoe taseumayang meuti keu keudeh nyoe. Meunyoe inong nyoe taseumayang keudeh. Ha, nyoe ka balek, nyoe gampông lôn nyoe, meunyoe teukeudeh hana kutanyong-tanyong bak droeneuh, idroe ku keudeh kuseumayang. Sabab meunyoe bak peurasaan lôn barat hang kon keunan. Keunan barat. Nyoe barô. Laôt berarti keunan nyang keunan laôt na. Keunan glé. Keunan teubiet mata uroe. Berarti glé keunan. Hana, golom-golom woe ho ko. Teumumang. Berarti meunyoe keunan barat, Medan hôi duek keunan. Boh ka jeuet. Nyoe keunan ka, pokok jih daerah nyan ka. Malam nyoe tanyoe taneuk jak Medan, ho rot jak? Pai duek Medan? Keunan. Na reuncana jak Medan rot na? Meunyoe teukeudi na rot nan, ék trok u Medan. Bék mét-mét. Trok. Sampai ngon iteubiet nyawöng dah trok. Nabi neubeudôh neuék u langét, kon Allah Taala i langét, hai bangai hai. Nyoe kon kureueng droen kukheun, na ureuëng nyang teungoh kukheun. Kiban cara Allah Taala i langét? Man Nabi geuék u langét? Nabi neuék u langét, kon Allah Taala i langét. Allah geuneuk peumayang deurajat Nabi Muhammad. Nyang nan manyang, nyang nan mayang deurajat payah ék manyang. Nyoe lagée malam nyoe, soe reman droen ngon lôn? Man lôn lah. Walaupun trok teudatreun santeun lom. Nyoe meunyoe teungoh ateueh nyoe, nyoe na soe keuneuk lawan lôn. Walaupun trok putroe inoe beu raya masalah lom. Nyang jeulaih nyoe ureuëng droe neupeugét peulami meunoe, neujak hias nyoe, neujak hias jih, neujak peuduek keurusi lagak nyoe, nyang lupa nyoe, nyoe poi. Hana kuturi lôn. Nyang bloe agaknya nyang duek lôn. Pakon? Karena untuk neupeumulia jamé. Biasa, Allah Taala neupeuék Nabi Muhammad u langét. Nyang peurtama, Allah Taala geuneuk peureumpok Nabi Muhammad ngon Nabi Adam. Nabi Adam uroe nyoe geukeubah lé Allah Taala idéh langét. Ma pakon geukeubah langét? Oh, nyan benteng bak lôn na tanyong Allah Taala. Hana geupeugah lom bak lôn sabab. Kiban tajaweueb bak dah nan peugah. Nabi Adam bak langét phon, Nabi Isa langét keudua. Nabi Yusuf langét keulhée, Nabi Idris langét keupeuet, Nabi Harun langét keunam, Nabi Musa keulimong, Nabi Musa langét keunam, Nabi Ibrahim langét keutujôh. Rasulullah geuneuk jak peurumpok Nabi Muhammad deungon ureuëng nyan mandum melalui deungon Isra dan Mi'raj. Bak malam nyan Allah Taala neupeurtemukan Nabi Muhammad ngon nèk neuh. Neupeurtemukan Nabi Muhammad deungon ureuëng-ureuëng, deungon nabi-nabi nyang pernah neumeudoa bak Allah Taala beujeuet keu umat Nabi Muhammad. Teumasok nyang seuring that meudoa nyang peugah bak Allah, "Ya Allah, neubi lôn beujeuet keu umat Nabi Muhammad mantong. Meunyoe le that pahala umat Nabi Muhammad, ya Allah, neupeupanyang umu lôn ngat jeuet keu umat Nabi Muhammad." Nyan nyang meudoa nyan Nabi Musa. Nabi Musa watée nyan gohlom geuturi Nabi Muhammad, hai Nabi gohlom lahé neuh. Nabi tanyoe gohlom lahé. Malam nyan geupeurumpok lé Allah. Ka. Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim watée lheueh geumeuseudeukah, ubena hareuta geumeuseudeukah keu agama, geuinfak mandum, dudoe neukheun lé Nabi Ibrahim, "Ya Allah, na hamba laén, ya Allah, nyang jimeuseudeukah lagée lôn meuseudeukah?" Teukabu that goe Nabi Ibrahim, "Kon gu." Ria goe Nabi Ibrahim, hana ria Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim geupingin gobnyan nyang paleng le meuseudeukah. Sehingga geuneuk tanyong bak Allah, kon ria. Peue cit, meunyoe teukeudi na ureuëng laén nyang meuseudeukah leubeh le bak Nabi Ibrahim, Nabi Ibrahim geuneuk tamah seudeukah. Nyang peunteng beule gobnyan ngon ureuëng laén. Nyoe maksud. Nyang keujeuet meunyoe hana tajak beuet kan, kan karoh meutudoh Nabi Ibrahim ria kah? Karoh meutudoh Nabi Ibrahim putra nan teukabu. Karoh Nabi Ibrahim ujub, pusoh-soh, naudzubillah. Kon, Nabi Ibrahim keupingin gobnyan nyang paleng jai meuseudeukah daripada ureuëng-ureuëng nyang laén. Neujaweueb lé Allah, "Wahai Ibrahim, lôn peugah bak gata, nyan dub le gata meuseudeukah uroe nyoe keu agama, tajok ata nyan keupada nyang membutuhkan, wahai Ibrahim, ketahuilah, tidak akan pernah tertukarkan dengan sedekah sedirham daripada sedekah umat Nabi Muhammad." Nyan Nabi Ibrahim geumeuseudeukah hana bileueng. Watée neutanyong lé Nabi Ibrahim bak Allah, Allah pun neujaweueb, "Nyan dub le gata meuseudeukah, wahai Ibrahim, tidak akan pernah sebanding dengan sidirham sedekah umat Nabi Muhammad bak akhé donya singoh." Bak akhé donya singoh. Meu'ah geuklik Nabi Ibrahim. Ya Allah, meunyoe lagée nyan balasan keupada umat Nabi Muhammad, ya Allah, neupeupanyang umu lôn, ya Allah. Kiban cara gata talakée beupanyang umu, sedangkan umu gata ka habéh jatah? Ya Allah, neutamah, ya Allah, malée that lôn. Paki, ya Allah, meunyoe dit that amai lôn singoh bak uroe kiamat. Nabi Ibrahim susah meunyoe dit amai. Idroeneuh reman hana mampu cap. Jeuet meunan kukheun. Kam nyang jeuet treun ju. Hai jeuem pih ka trok. Meuminat treun. Han silap ku. Ngadah jiôh nang jak beuna silap teuh. Lheueh geumumang treuk lom trok. Itanyoe reman hana mampu. I Nabi Ibrahim nabi, lheueh nabi rasul. Neudakwah uroe malam si ureuëng peutimang agama Allah, Khalilullah pangkat geuh. Susah geuh meunyoe dit amai. Itanyoe, nyoe geutanyoe. Oh, arwah-arwah nyoe. Hai pakon takheun arwah. Dadum nyawöng na seumayang tan mang sama ngon awak lam po jeurat. Pat beda mah. Ureuëng agam hana jak bak Jumat. Hana jak bak Jumat. Man teuh hana jak bak Jumat, penting ka ureuëng meuninggai kah? Pat beda ureuëng éh lam lampôh jeurat ngon ureuëng éh rumoh. Hana beda, sama-sama hana jak bak Jumat. Meunyoe ureuëng jéh ka meuhat hana geujak ka meuninggai geuh. Mai tanyoe nyang mantong wét-wét, nyang mantong meujak-jak lam donya nyoe, hana tajak bak Jumat, berarti tanyoe manyét cit. Nyoe keuh nyoe nyang geukheun ureuëng jahé. Al-jahlu mautun qabla mautihi. Ureuëng jahé gohlom trok ajai ka geukira maté lé malaikat. Nyan meunyoe wét-wét lam gampông, nyan hana geukira ureuëng, manyét. Nan turi burông boh. Hai ho neuh nan turi burông. Pura-pura hana turi. Di rumoh nam tulusin teuboh boh na. Nya nyang burông bibit. Bék tapeuyö droe teuh keu burông i lampôh jeurat. Meunyoe burông i lampôh jeurat dicekak maté teuh, meunyoe burông nyang kumah teuh. Teuthèe lidah dia leubeh bak burông tuleueng. Nyan nyang hantu kojeh. Ya beuet tan, seumayang han, sapeue tan. Al-jahlu mautun qabla mautihi. Orang bodoh, ureuëng hana turi agama, nyan manyét geukira. Hana susah di tanyoe. Pakon hana susah? Al-jahlu ra'sun kabisah. Al-jahlu ra'sul kabisah. Kebodohan pangkal daripada semua kejahatan. Dosa ubé raya ka tapeubuet, gohlom susah geutanyoe. Pakon hana susah? Al-jahlu jasur neupeugah Nabi. Ureuëng jahé thok mok. Al-jahlu jasur, orang bodoh berani. Dubna berani, leubeh bak pungo bui. Bui pungo, pungo bui. Pungo bui pat, bui pungo pat. Meunyoe bui pungo, berarti nyang pungo hidup bak bui, eh. Meunyoe pungo bui, ureuëng pungo lagée bui. Ha, oh, meuh hana gata teu'oh, ya. Pokok jih meunan-meunan lah. Meunyoe bui pungo, bui rusak, nyan guna pat musop. Ka tangieng bui ka rusak, nyan taék ujong ui, dong jak lé. Tapi meunyoe pungo bui, taék ujong ui, koh mita beuci. Tho brat masalah. Tho brat rusak bui pungo ngon pungo bui. Hana tho jaweueb sabab keunong teumandum. Nyang brat that pungo bui, nyan keuh ureuëng nyang hana iéleumé agama. Kan lôn kheun nyoe. Man meunyoe bak meunan cara neuboh makna biya, ngamphom. Meunyoe teukeudi peugah, meunyoe teukeudi meunoe, lôn baca bahasa Arab, lôn terjemah ngon bahasa Indonesia, na ureuëng hana mphom. Itanyoe ureuëng Aceh peugah lagée cerah beukah ju ngamphom. Al-jahlu jasur, ureuëng bangai beuhe. Ka tateupeue nuraka peue tagrob, peue hana tutong, meunyoe biet hana yö keu nuraka, nyoe karab puasa, meudoa beupanyang umu. Óh watée meureumpok, watée ka trok buleuen puasa, biasa na weuet kanji lam gampông. Cit treun siat até kanji ka masa. Dang-dang trok keudeh. Ha? Cit teh. Teukeudi meuteue kanji teungoh ju lam dapu. Tabeudôh geutanyoe ureuëng beuhe hana yö keu nuraka. Meunyoe tatreun lam beulangöng kanji, ék meusigoe masak ngon kanji? Masak teucupo. Nyan kon apui, asab. Apui nyang geupeutreun jameun, na ngeucék baroe jih geupeutreun Jibril bacut keu Nabi Adam ngon keumagun nyan pih ka lheueh geusiram lam laôt. Até geujak jok bak Nabi Adam han geujeuet cok kareuna mantong seuuem ka itam, daripada mirah geucok ubé aneuëk bayam geupeutreun keunoe, maté peue nyang na até meureumpok ngon batée cék lam nuraka nyan. Dudoe até geujok Nabi Adam han geujeuet teurimong, geupeuduek ateueh gunong, beureutoh gunong. Dudoe geukheun lé Nabi Adam, "Han kujeuet tueng ilôn apui nyan Jibril." Neutanyong lé Jibril, "Ya Allah, kiban cara teuma nyoe ngeue nyang ka lheueh nyoe ho lôn mé?" Geujaweueb lé Allah, "Nyan ngeue nyan Jibril puwoe bak thot." Ikheun lé ngeue nuraka nyang ka hana lé mirah, "Ya Allah, bék lé neupuwoe lôn lam nuraka." Nuraka yo keu nuraka. Hai, nuraka nyang ka lheueh rasa leupie, yo keu nuraka. Itanyoe manusia, hana teuingat. Nah, na yo. Nyoe keuh nyoe nyang kheun al-jahlu jasur. Padahai Nabi nyang ka lheueh ék keudeh u langét, neujak meureumpok, ngon soe nak meureumpok? Geujak peureumpok lé Allah Taala ngon ureuëng-ureuëng hebat nyan. Na ureuëng peugah Nabi Musa hebat that, geulawan Fir'aun jameun. Hana, hebat Nabi Muhammad lom. Neupeuék lé Rasul, neupeuék Rasulullah lé Allah Taala. Ngon neuék leubeh manyang teumpat Nabi Muhammad, berarti pangkat Nabi Muhammad leubeh manyang. Allah Taala na i langét. Dudoe até meureumpok ngon Nabi Ibrahim. Pakon neupeureumpok ngon Nabi Ibrahim? Karena Nabi Ibrahim Khalilullah. Nabi Ibrahim peumurah that. Na ureuëng peugah hebat Nabi Ibrahim ngon Nabi Muhammad. Malam nyan neupeureumpok lé Allah malam Isra Mi'raj. I Nabi Ibrahim watée neutanyong bak Allah lagée ceurita tapeugah bunoe, neujaweueb lé Allah, "Han Muhammad, hana saban Ibrahim. Wahai Ibrahim, han saban. Andai kata gata tareumpok meuseudeukah keu umat Nabi Muhammad saboh dirham, meunyoe gata tareumpok meuseudeukah keu umat Nabi Muhammad, bék saboh kaméng, sineuk dirham gata meuseudeukah keu umat Nabi Muhammad, keu umat Muhammad nyang udeb bak akhé zameun, nyan leubeh jai pahala daripada tameuseudeukah kaméng meuribée boh iku, unta meuribée boh iku. Hana teubandeng, jai that pahala nyoe neupeugah lé Allah." Weueh na Nabi Ibrahim. Dudoe neukheun, "Ya Allah, meunyoe meunan neupeupanyang umu lôn." Hanjeuet. Karena jatah karab trok. "Ya Allah, neubantu lôn." Karena ka brat that geubantu. Karena ka brat that geumeungadu lé Nabi Ibrahim bak Allah. Dudoe. Peue dudoe? Neuteurimong doa Nabi Ibrahim lé Allah, neupeugah bak Jibril, "Jibril, ambilkan segenggam." Meunyoe kheun tanyoe teupông. "Ambilkan segenggam tepung yang ada di syurga, turunkan ke dunia, bawa ke dunia, serahkan sama Ibrahim. Ajari dia untuk melakukan sebagaimana yang Aku ajarkan kepadamu." "Gét, ya Allah," geupeugah Jibril. Beudôh Jibril neujak lam syeuruga, neucok teupông nyan beu, warna putéh, geujok trok bak Nabi Ibrahim. Watée ka trok keunoe donya, ka meureumpok dua neuh neujok bak Nabi Ibrahim. Watée lheueh neujok bak Nabi Ibrahim, neukheun bak Nabi Allah Ibrahim, "Wahai Ibrahim, nyoe pat ata geutitip lé Allah Taala keu droeneuh. Putra nyoe, lagée teupông goe, teupông. Ho lôn mé teuma nyoe?" "Jak taék ateueh bukét nyan," geupeugah Jibril. Beudôh mandua ék ateueh bukét. Watée ka trok ateueh bukét, neukheun lé Jibril bak Nabi Ibrahim, "Wahai Ibrahim, tiuplah tepung yang ada di genggamanmu dengan nafasmu." "Ho keue lôn pruh?" "Keudeh." Geuyue pruh keue u laôt. Neudong Nabi Ibrahim, neuputa keue u barôh, neutarek nafah, neucok teupông, neupruh deuh. Watée neupruh, ipupo lah teupông kareuna ka keunong nafah. Dudoe tiba-tiba trok angén. Nyan angén nyan icok teupông, ipupo lé angén. Ho rhot? Lam laôt. Maté rhot lam laôt bagi. Dari uroe nyan keuh ie laôt masen. Nampat. Phon ie laôt tabeue. Dudoe lheueh rhot teupông nyan ka masen. Nyang taneuk peugah, kon nyan. Peue dalam hikmah daripada cerita nyan, nyang ka lheueh neupeugah lé para ulama nyang ka lheueh geupeuriksa. Ka cukup hék neuka neupeuriksa, ka lheueh neungieng pakiban nyang ata nyata-nyata nyan. Pakon lagée nyan keujadian? Karena Nabi Ibrahim neumeudoa, "Ya Allah, neubri keuseumpatan keu lôn untuk lôn meuseudeukah keu umat Nabi Muhammad, ngat le pahala lôn." Man óh watée ka lheueh geumeudoa bagi, geujok teupông, geupruh rhot lam laôt. Dudoe ie laôt masen. Óh watée masen ie laôt, dari ie laôt nyan tanyoe tapeugét sira. Nyang peugah, soe lam donya nyoe nyang hana pajoh sira? Na, na nyang hana pajoh sira? Hana. Manyak teuka geubi ie sira lé nèk. Mandum nyang tanyoe teurimong nyoe adalah bahagian daripada seudeukah Nabi Ibrahim. Óh watée tapeugah Allah Taala i langét, nyan salah rayeuk dan salah total. Allah tak bertempat. Dalam Al-Quran sah, "Ya ayyuhan nas, antumul fuqara ilallah, wallahu la ghaniyyun 'anil 'alamin." Hai manusia, bék katudoh lôn nyang kon-kon, gata nyang gasien, lôn nyang kaya. Peue treuk makna la ilaha illallah? La ilaha illallah. Nyang kalimat nyang geuweuek dua. Saboh istighna, saboh iftikar. La ilaha, tiada Tuhan selain Allah. Meunyo tabeuet ileumé tauhid, geupeumeri bak geutanyoe kalimat ratib nyan, ngat berfungsi untuk taingat makna. Antara laén, dalam la ilaha illallah nyan geukoh dua, istighna, iftikar. Peue treuk makna istighna? La ilaha istighna, artinya tiada yang terkaya kecuali Allah. Illallah, makna jih iftikar. Tak seorang pun, tak ada makhluk manapun kecuali semua makhluk berhajat kepada Allah. Allah Taala kaya, hana peureulée geutanyoe. Nyang gasien geutanyoe, nyang gasien makhluk, mandum peureulée keu Allah. Mana goe ayat, "Innarrahmanu 'alal 'arsy istawa"? Bék salah-salah tafsir, ci beuet ilée beubeutôi. Ci jak u dayah, ataupun ci tanyong bak ureuëng pesantren. Ci buka kitab tafsir, kiban cara geutanyoe tatudoh Allah Taala i langét. Man óh watée kiamat teungoh Allah Taala rhot u yup geuh. Pajan na langét, pajan na Allah. Kan keunan beuna pikeran teuh. Sigohlom langét geupeugét lé Allah, Allah pat geuduek? Meunyoe teukeudi hana langét, hana bumoe, hana ureuëng, hana jadeh na Allah. Jadeh. Andai kata hana sapeue na, Allah Taala hana geupeuna sapeue. Hana Allah na. Pajan ka na Allah? Huwal awwalu wal akhiru wadh dhahiru wal batinu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Bak surat Al-Hadid. Huwal awwalu. Artinya putra, Allah Taala yang tidak ada yang mengawali terhadap adanya Allah. Artinya wujud Allah wujud zat, sidroe Allah Taala nyang na. Adak hana ipeuna, adak andai kata hana peulaén, Allah Taala tetap na. Karena huwal awwal. Allah yang mendahului. Artinya tidak ada yang lain selain daripada Allah. Wal akhiru. Lheueh habéh donya Allah Taala mantong geuh. Meunyoe lam sifeuet 20 geukheun qidam baqa. Dudoe barô geupeugét langét lé Allah. Dudoe geupeugét makhluk, geupeugét nyoe, geupeugét jéh. Ah, watée ka lheueh geupeugét langét, geupeugét bumoe, beudôh Allah Taala gak duek bak arasy. Mangkam bangai. Tuduhan nyang bangai nyoe. Berarti Allah Taala sama geutanyoe, kiban sama geutanyoe, lheueh peugét rumoh duek droe. Allah Taala berarti berhajat kepada arasy. Tidak, meunyoe tapeugah Allah Taala bertempat, menentang dengan qiyamuhu binafsih. Allah kaya, tidak berhajat kepada apapun. Mukhalafatul hawadits, Allah bebas daripada perumpamaan dengan kehidupan para makhluk. Salah rayeuk. Allah Taala ka lheueh neujok seumayang bak Nabi dan Nabi ka lheueh geupeutreun seumayang keunoe bumoe. Bak malam Isra Mi'raj ka lheueh geujok seumbahyang nyan keupada geutanyoe banmandum. Keupeue tujuan seumayang? Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Peue hikmah seumayang limong watée? Neupeugah lé Allah, "Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar." Sesungguhnya salat itu kekuatan besar untuk terjauhkan umat manusia daripada perbuatan keji dan perbuatan mungkar. Na peureulée ngat gét gampông, mandum peureulée. Na peureulée ngat gét keuluwarga, peureulée. Na peureulée ngat gadôh susah bék le that aluh alah, mandum peureulée. Maka kerjakan salat. Seumbahyang teungku bék lé tatinggai. Meunyoe tatanyong uroe nyoe pakon ilée le that masalah rata sagoe. Ureuëng peubuet maksiat rata lungkiek. Uroe nyoe rata panté ka abéh teuhah. Awak jak meucewek tieb seupôt. Kiban cara tateugah ata nyan, ôn lé nyan titangieng lam gampông. Lagée-lagée hi ka hana lé huköm sapeue. Meunan-meunan laju keudroe. Ureuëng galak-galak ka beubaih that udeb. Ya aneuëk muda piasan droe, aneuëk dara piasan droe, muda-mudi piasan droe, lé ureuëng tuha geupeubuet ju galak-galak droe geuh. Hana lé huköm sang lam donya nyoe. Meunyoe tatanyong pakon ilée keujadian meunan, jawaban jih langsong na jawaban. Pakon meunan keujadian? Ramé that ureuëng hana seumayang. Lazim. Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Tidak ada yang bisa menghalang seseorang untuk tidak terjerumus dalam perbuatan salah kecuali salatnya. Geuyue seumayang geutanyoe lé Allah ngat bék rhot dalam buet salah. Allah Taala geujaga geutanyoe, ngon peue geujaga? Geupeuna seumayang. Nyan seumayang nyan benteng, bék iteumé tanyoe lé Iblih. Ureuëng han tem seumayang, beurangkat ho nyan ureuëng nyan ireumpok lé Iblih. Macam-macam jeuet geuh. Peue keu rusak gob, rusak droe, reuloh agama gob, reuloh agama droe. Hana peureulée teupeue gét. Pakon? Karena memang hana seumayang. Dasar reuloh phon bak hana seumayang. Dan na ureuëng geuseumayang, buet brok pih geupeubuet. Nyan peue teuma salah lom. Seumbahyang nyang gét nyan peubuet kadang hana jeuet keubuet. Pakon hana jeuet keubuet? Hana iéleumé bak geupeubuet. Óh watée hana iéleumé hana jeuet keubuet cit. Maka meungingat Isra dan Mi'raj karab trok lom. Tanyoe taperingati saban-saban nyoe ka itamong buleuen Rajab. Maka siapa pun yang telah lama meninggalkan salat, qadha beubagaih syara meutuwah. Pakon teuma payah taqadha ku? Nabi ka lheueh geubri thée. Peue neubri thée lé Rasulullah? Lheueh neujok seumayang keupada umat, dudoe Nabi neukheun. "Man tarakati sholati amidan, faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Beurangkat ho mantong nyang hana seumayang dalam donya, teungoh uroe kiamat hana payah meurumpok ngon lôn. Lôn leupas tanggong jawab ngon ureuëng hana seumayang, baik inong ataupun agam. Peue keu ureuëng agam ataupun ureuëng inong, beurangkat ho. Meunyoe teukeudi na ureuëng lam donya nyoe han geutem seumayang, geupeulikot-likot seumayang, galak-galak gobnyan geutinggai seumayang, han geutem qadha ka lheueh geutinggai. Nabi leupas tanggong jawab dengan orang yang tak salat. Artinya, uroe kiamat hana syafaat. Peue sabab? Al-farqu bainal muslim wal kufar tarku salah, Nabi neupeugah. Beda kafé ngon Islam bak seumayang. Pat beda ureuëng Islam ngon ureuëng kafé? Seumayang, Nabi geujaweueb. Pat beda ureuëng Islam ngon ureuëng kafé? Seumayang lima watée nyan keuh nyang beda. Man ureuëng hana seumayang berarti kafé. Naudzubillah min dzalik, dan meudoa bék. Tetapi ureuëng hana sembahyang nyan kufar nikmat yang sangat besar. Untuk apa diberikan Islam dan iman meunyoe geutanyoe hana taseumayang? Keupeue geutanyoe treb that udeb lam donya meunyoe sepanjang masa geutanyoe hana tatem lakukan perintah Allah? Ureuëng ingkar nikmat, padahai Allah Taala ka lheueh neupeugah lam Quran. Peue neukheun lé Allah? "Wasykurullah wala takfuru. Wasykuru wala takfuru. Wala in syakartum la azidannakum, wala in kafartum inna azabi lasyadid." Bersyukurlah, jangan engkau ingkar. Nikmat nyang ka geujok lé Allah, bék taingkar. Nyang teuh nikmat Allah, nyang paleng rayeuk lahé Nabi Muhammad. Meulalui lahé Nabi Muhammad, meureumpok iman, meureumpok Islam keu geutanyoe. Meunyoe tanyoe tateupeue Nabi Muhammad nyoe rahmat, maka bersalawatlah. Kiban cara tasyukuri nikmat Allah Taala geubi geujok Nabi Muhammad keu geutanyoe? Meuseulaweuet. Seumayang, ibadat, nyan peurintah. Ka. Oleh nyan Allah Taala neupeugah, "Wa in syakartum la azidannakum." Meunyoe kasyukur di ateueh nikmat nyang ka lôn jok, peue nyang geujok lé Allah Taala nyang gét nyan rahmat mandum, geujok seumayang gét. Gét that-that teungku seumayang nyang geujok geutanyoe. Rahmat nyang teristimewa teumasok sembahyang nyang geujok lé Allah. Beungéh keu Allah Taala meunyoe tanyoe hana seumayang. Beungéh Nabi meunyoe tanyoe hana seumayang. Ho Nabi geuék geujak cok teungoh malam, geupakat jak ngon Jibril. Teungoh malam Nabi neujak cok. Keupeue tujuan? Ngat jiôh geutanyoe ngon apui nuraka. Pakon jiôh ngon apui nuraka? Peue urusan seumayang ngon nuraka? "Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Karena seumayang jiôh tanyoe ngon buet maksiat. Mampu meudaleh ngon nuraka? Nuraka nyang ipreh dosa nyang ilakukan lé manusia. Manusia tanpa dosa hana urusan deungon nuraka nyan. Sabab nuraka nyang ipreh adalah ureuëng peubuet desya. Pakon lé na lam desya sabe-sabe? Reuncana na piôh bak desya, tapi rhot sabe-sabe lam desya. Nabi neukheun. Peue neupeugah Nabi? "Ayyu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih." Daging yang tumbuh daripada uang haram, daging yang tumbuh daripada makanan haram, maka neraka lebih pantas kepada ureuëng nyan. Nyang keujeuet, hentikan buet hareuem. Bék tapeulikot, bék tapeuulok. Nyang ka lheueh meucok, piôh. Taubat bak Allah Taala beubeutôi-beutôi. Allah Taala geuteurimong taubat geutanyoe. Kiban cara tataubat, lagée nyang ka geugamba dalam Al-Quran, taubat nasuha. Oleh nyan kiban cara, cara-cara taubat kiban cara. Dengan pemahaman Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana sampai dengan habéh. Nah, meudeh lôn peugah lom nyoe teungku watée ka habéh. "Qu anfusakum wa ahlikum nara," jangan bermain-main dengan api neraka. Jaga dirimu, wahai ibunda, jaga dirimu, wahai ayah dan bunda, dan aneuk keluarga tanyoe bék rhot lam nuraka. Na ulama geutafsirkan, termasuk tafsiran nyan na dalam kitab Jawakit. Neuci buka keulayi bak kitab Jawakit. Ka hana neubuka kitab Uqudul Lujain, neubuka kitab Jawakit. Dalam kitab Jawakit bak ayat "Qu anfusakum wa ahlikum nara", pakon geumé nyan keudali, pakon ayat nyan na dalam kitab Jawakit, karena teungoh geupeugah bab dosa nyang paleng raya teukeujot ureuëng uroe kiamat adalah na ureuëng uroe kiamat teukeujot desya tan geupeubuet, tapi na bak catatan malaikat. Dosa teuh ayah dan bunda nyang gobnyan hana geupeubuet desya, uroe kiamat na dosa nyang hana pernah teujalok geuh na geupeubuet. Teungoh uroe kiamat ka meurumpok gobnyan bak buku malaikat na geumeuzina. Padahai tanyoe hana tameuzina, putôh-putôh keudeh. Naudzubillah, beujiôh tanyoe bak peunyakét nyan. Na dosa ceumeucue, na dosa peungeut gob, na dosa poh gob, na dosa cok péng riba, na dosa nyoe dosa jih. Mandum meutuléh bak buku tanyoe. Padahai tanyoe tapeubuet that. Meuteukeujot teugleng uroe kiamat keubah Nabi. Ada orang yang terkejut dengan dosa yang tidak pernah dia lakukan. Man pane man desya keu geutanyoe peue geutamah-tamah lé malaikat? Kon. Pane cit desya? Desya ipeubuet lé aneuk geutuléh bak buku ureuëng syik. Bak buku aneuk geutuléh, nyoe tanyoe aneuk ma, lôn na mak lôn, na yah lôn, idroen pih na mak na yah neuh. Itanyoe tapeubuet desya, mak tanyoe meurumpok bahagian nyang sama. Pakon keunong ma tanyoe? Lôn peubuet desya pakon keunong ma lôn? Hai, kiban han keunong ma teuh. Lam tuboh tanyoe na darah ma, lam tuboh tanyoe na darah yah. Meunyoe hana sayang neuh keu ureuëng laén, neusayang keu ureuëng syik neuh mantong, bék lé neupeubuet desya. Sayang ureuëng syik lam kubu ipat. "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Na ulama geutafsir pakiban, "La ta'kul haram, "La ta'kulul haram wa li ahlikum." Jangan engkau makan yang haram. Peue teuma makna "Qu anfusakum wa ahlikum nara"? Arti jih, sebahagian ulama geupeugah, "Jangan kamu makan dan minum yang haram, dan jangan engkau berikan yang haram itu bagi anak keluargamu." Pakon meunan? Peue urusan ban harta hareuem ngon neuraka? Karena neraka identik dengan harta hareuem. Soe peugah? Nabi peugah, "Kullu lahmin nabata minal haram, fannaru aula bih." Nyan lagée nyan idong. Óh watée tanyoe ka tabeuet, tanyoe ka tameurunoe, insya Allah mupat, mubacut aturan-aturan nyang na dalam agama. Maka rajin-rajinlah belajar, bék beu-o-beu-o jak bak majlis taklim, bék lé tatinggai-tinggai seumayang, bék lé takhianat teungku agama Allah, malée that Nabi Muhammad uroe kiamat. Meunyoe tanyoe sayang teuh keu Nabi, bék lé takhianat Nabi. Sabab watée geusidang tanyoe lé Allah, Nabi geudong di sampéng tanyoe. Watée geutanyong bak geutanyoe, na ka seumayang? Hana. Dudoe geutanyong lé Allah bak Nabi, "Muhammad, nyan pane umat?" "Umat lôn, ya Allah." "Man pakon hana seumayang, Muhammad?" Peue teuma geujaweueb Rasulullah? Neutikui Nabi ié mata breb-brob rhot lam blang padang mahsyar. Hana weueh deuh. Nabi malée geutat-that dengan Allah, sabab tanyoe tapeubuet maksiat. Kalau kita sayang kepada Rasulullah, siapa pun kita, hentikan saudara meutuwah yang namanya buet kejahatan. Siapa yang tak pernah salah, nyang bék tapeugah tanyoe hana pat piôh lé bak buet maksiat, nyan salah teungku. Hana mungkin haba nyan beutôi. Nyang beutôi, tanyoe na kheueh mampu tatobat meunyoe teukeudi ka meurumpok hidayah Allah. Nyang penting beuyakin ilée untuk tobat. Tapiôh bacut-bacut, hentikan yang namanya kejahatan, karena kematian tidak menunggu kapan kita siap untuk bertobat. Terima kasih. Wallahu a'lam. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.